Şimdi sevgili hastacığımıza horlama ve uyku apnesi cerrahisi yapacağız. Geçen hipnozla uyuttuk bütün hastalarımızı. Ortadoğu ve Balkanların en hızlı anestezisti Hüseyin vardı. Ama bugün Caner Bey burada. Hipnoza gerek yok. Say baba Geliyor ondan zaten. geriye. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ve Caner Geliyor şu an. daha yeni gidiyor hasta. Geliyor.